Kui sa sisened oma uuele kursusele, siis kõigepealt tuleb sul ära täita kursuse sissejuhatav moodul. Et antud kursuse puhul on valitud teemade formaat ja siin on siis näha teemad, need on nummerdatud. Igas teemaplokis võiks siis üles seada ühe konkreetse selle aine teema, kirjutada selle kohta väikese sissejuhatuse ja moodustada siis antud teema kohta niisuguse arusaadava ja selge struktuuri. Aga enne seda, kui hakata e-kursusele lisama teemasid ja neid lahti seletama ning esitama iga teema kohta õppematerjale ja kirjeldama õppijate tegevusi õpiväljundite saavutamiseks iga konkreetse teema puhul, enne seda tuleks ära täita kursuse sissejuhatav moodul. Et sissejuhatavas moodulis on vaikimisi, ilma et õpetaja oleks seda ise siia üles seadnud, et siin on uudiste foorum. Uudiste foorum on mõeldud selleks, et siin edastab õpetaja teateid, olulisi teateid õppijale. Ja kõik need teated, need sõnumid ja uued postitused, mis õpetaja lisab uudiste foorumisse, need ilmuvad õppijale siin paremal pool plokis värsked uudised. Et praegu ei ole veel ühtegi uudist postitatud õpetaja poolt, aga kui need ilmub, siis on näha selle postituse kuupäev ja pealkiri. Uudiste foorumisse tuleks siis sisestada niisugused teated ja sõnumid, mis on õppijatele olulised. Näiteks mingisuguse läheneva kodutöö tähtaja kohta või selle kohta, et peagi tuleb test või kontrolltöö. Uudiste foorumis niisiis esitatakse olulised sõnumid ja õppija, nagu öeldud, näeb neid siin paremal pool plokis värsked uudised. Kõigepealt tuleks aga lühidalt kirjutada, et millest antud e-kursuses juttu tuleb. Et kuna meil on ainepõhised e-kursused, siis sobiks siin lühidalt kirjutada midagi selle kohta, et mida näiteks antud aines just selles klassis õpetatakse. Niisiis aine lühikirjeldus võiks siin olla. Ja ühtlasi võiks siia lühidalt kirjutada ka, mismoodi hakkab toimuma õppetöö sellel e-kursusel. Aga see peaks olema niisugune lühiinformatsioon. Selleks, et seda lühiinformatsiooni antud e-kursuse või nimetagem teda siis ainekursuseks, et selleks, et seda lühiinfot sisestada, on siin niisugune nupuke ja kui me sellelt klõpsame, visuaalselt kujutab see endast nagu niisugust käekest, millel on pliiats ja taolisel nupukesel ehk sellel ikoonil klõpsates on meil siis võimalik avanenud aknasse sisestada teksti. Nii, kõigepealt siis niisugune väike tervitus ja siis võib siin kenasti kasutades tavalisi teksti kujundamise võtteid ja liigendamist, näiteks lõikusid või rõhutades mingisugust sõna või fraasi tekstis, kasutades siin selle tekstisisestusakna ülaosas olevaid kujundusvõimalusi. Et niimoodi saab teksti kenasti kujundada ja siis kirjutada lahti see, et mis antud ainekursusel toimuma hakkab. Kindlasti tuleb ainekursusele just selles sissejuhatavas moodulis esitada ka kursusainekava. Ja kui kursus on lõpuks päris valmis, kõik moodulid on kenasti
materjalidega ja ülesannetega tegevustega täidetud, siis kõige lõpuks tuleb siia kindlasti sellesse sissejuhatavasse ossa just nimelt lisada ka kogu kursuse tegevusjuhis ehk kursuse õpijuhis. Ja kui me oleme teksti sisestanud, siis me salvestame. Ja kui me soovime muuta või kuidagi teisiti kujundada juba kord salvestatud teksti, siis on jällegi meile see ikoonike, millele me klõpsame ja me saame jälle selle akna ette, kus meil on juba sisestatud tekst ja me võime siin teha muudatusi. Niisiis, muudatuste tegemine Moodle'i keskkonnas toimub alati selles konkreetses kohas, kus me tahame kas teksti sisestada või muuta niisuguse ikooni abil, mis kujutab endast käekest, mis hoiab käes pliiatsi. Nii et kui me niisugust nupukest näeme ehk ikooni, siis tollel klõpsates on meil võimalik muuta juba sisestatud teksti. Moodle'i vahendid ja tegevused. Et natuke ka nüüd sellest, millal meil üldse on võimalik valida neid Moodle'i vahendeid või tegevusi. Moodle'i vahendid ja tegevusi on meil võimalik siis valida, kui meil on sisse lülitatud e-kursuse muutmisrežiim. Et me näeme, et hetkel on siin niisugune nupuke, millel on tekst keela muutmine. Kui siin on tekst keela muutmine, siis see tähendab, et tegelikult hetkel on meil sisse lülitatud luba muutmine. Kui ma nüüd klõpsan keela muutmine, näete, siis kadusid ära need rippmenüüd võimaldavad valikukastid. Üks oli vahendid ja teine oli tegevused. Kui ma nüüd lülitan uuesti sisse selle nupu, klõpsan nupu luba muutmine, siis ilmuvad mulle jälle niisugused kastikesed, mis võimaldavad rippmenüüd, kus ma saan valida, kas siis Moodle'i vahendeid või Moodle'i tegevusi. Vahendid on peamiselt selleks, et õpetaja saaks omalt poolt sisestada teksti ja kasutada siis neid Moodle'i võimalusi, et siin midagi kirjutada või et lisada siia linki või veebiviidet. Ja lisategevus, need tegevused on peamiselt siis niisugused töövahendid, mis võimaldavad Moodle'is esitada õppijale mingeid ülesandeid. Et näiteks tegevuste alt saab üles seada foorumit, tegevuste alt saab lisada Hot Potatoes programmiga koostatud testi või lihtsalt testi luua Moodle'i enda keskkonnas Moodle'i vahenditega. Tegevuste alt on võimalik näiteks valida niisugune vahend, Wiki, mis võimaldab õppijatel koostada ühist teksti ja nii edasi. Kui natuke allapoole vaadata, siis on võimalik siin ka esitada õppijale ülesandeid, kus näiteks ülesanne võib olla niisugune, et õppija kirjutab selle valmis omas arvutis, salvestab faili ja laeb siis enda poolt salvestatud faili Moodle'i keskkonda üles. Aga neid lahendusi ja kõiki neid tegevusi saab õppija sooritada ainult sellisel juhul, kui õpetaja on mõne nendest vahenditest valinud ja siis ka kirjeldanud, et mida õppija peab selle vahendiga tegema. Õppija omaenda vaates ei saa neid vahendeid ega tegevusi valida. Ja kui nüüd veel vaadata, millised on õpetaja võimalused, siis õpetaja saab valida ka rolli, et millises rollis ta on antud e-kursusel. Kui õpetaja on juba midagi siia sisestanud ja kirjutanud, siis ta võib-olla tahab vaadata, et mismoodi õppija seda e-kursust näeb. Ja selleks on tal võimalik Moodle'i antud kursuselt ja keskkonnast lahkumata lülituda ümber õppija rollile. Et kui ma nüüd valin rolliks õppija
et siis ma näen hoopis natuke teistmoodi seda moodi keskkonda. Mingil juhul ei ole siin neid vahendite ja tegevuste valikute võimalusi ja ma näen ka natuke teistmoodi seda vasakut poolt siin e-kursusel. Näete, administreerimise paneelis õpetajal oli väga palju võimalusi seoses e-kursuse administreerimisega, aga kui ma olen õppija rollis, et siis ma näen, et õppijal on ka samuti administreerimine. Aga selles administreerimise paneelis või plokis näeb tema ainult enda kasutaja andmeid ja hindeid. Ja tegevuste plokis hakkab ta siis nägema kõiki neid ülesandeid, mis õpetaja on temale läbi tegevuste kirjeldamise esitanud, et mida ta ise peab tegema. Et niisugune on siis õppija vaade, kui seda nüüd meelde tuletada. Ja kui nüüd õpetaja jällegi tahab tagasi lülituda oma tavarollile, siis saab seda teha siit üla nupust tagasi minu tavarollile. Ja kui ma nüüd jällegi lülitan sisse nuppu luba muutmine, et siis avaneb mul võimalus siit valida kas siis vahendeid, mille abil ma saan kas lisada veebiviiteid näiteks või siis koostada ka näiteks õpijuhiseid, selleks sobib niisugune veebilehekülje vahend, et ma saan otse Moodle'i sees midagi kirjutada. Aga seda me soovitame kasutada siis, kui õpetaja peab nagu täpsemalt seletama õpilasele, et mismoodi ta peab antud õppeülesande sooritama. Et siis ta saab niisuguse väikese teksti siin Moodle'i enda keskkonnas luua ja selle teksti sisus kirjeldada õppijale, mismoodi ta oma ülesandeid teeb. Et üldiselt meie põhivalikud lisavahend alt on siis link failile või veebilehele. Et selle valiku kaudu siis õpetaja esitab oma õppematerjale, mis ta on eelnevalt kuskil mujal väljapool Moodle'i keskkonda kas loonud või sisestanud. Ja samuti võib muidugi selle valiku kaudu esitada kõikvõimalikke veebist leitud materjale, mis antud ainealaselt õpetaja on leidnud. Et kui me nagu midagi valime sealt, et kui ma valin näiteks niisuguse teksti sisestamise vahendi, näiteks tahaksin teksti lehekülje abil kirjeldada õppijale täpsemalt tema tegevust, et mismoodi ta peab näiteks foorumisse sõnumit postitama või et kus ta võtab üldse selle informatsiooni antud teema kohta, et kus ta võib taustainfot leida. Ma tahan niisuguseid juhiseid, õpijuhiseid nagu esitada, et siis ma pean nagu ära täitma kõik need kohustuslikud väljad, mis mulle siia avanevad. Ja see kokkuvõte, mis on erinevate vahendite ja tegevuste puhul, on alati seal kuskil niisugune kokkuvõte, siis see kokkuvõtte sisu on hästi lühike ühe lausega, et seda kuvatakse siis õppijale, et kui ta näiteks võtab lahti oma õpijuhised või tegevused või ülesanded, et siis ta saab nagu vaadata, et mida seal lähemalt kujutab see antud õpijuhis või see ülesanne või tegevus. Aga siia seda pikka juttu sellesse kokkuvõttesse ei kirjutata. Pikem jutt tuleb siis sellesse alumisse sisukasti näiteks, et kas see on siis niisugune täistekst. Antud juhul, kui ma valisin õpijuhise koostamiseks teksti lehekülje, et siis ei ole mul ka siin üldse võimalik seda kujundada. Et õpijuhist näiteks ei peagi kujundama, et see on lühike, arusaadav, toodud välja kas loeteluna või punktide kaupa selgitus õppijale, mismoodi ta peab antud ülesande täitma. Näiteks, et lahenda ülesanded, salvesta lahendused oma arvutisse ja lae fail üles just selle teema juures. Ja kui ma näiteks valisin mingi vahendi kogemata, siis ma võin selle lihtsalt tühistada. Valik oli tühista ja nüüd mul ei ilmunud siia seda minu poolt eelnevalt valitud vahendit. Nii et see oleks siis lühidalt sissejuhatava mooduli ja nende võimalike vahendite ja tegevuste kohta ülevaade. Samuti vahetatavate rollide kohta ja selle kohta, et kuidas üldse saab e-kursusele mingeid vahendeid või tegevusi lisada.